Salam, oras marita. Hamu dengan sahabat sahabat di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Taparade maruhatta do pikirata nalau memuji pasangapo guarnai. Martang yang naho mahita. Amin. Tapuji matuhatta maritede nomor 110 esada saat rodi tolu. Marhite-hite guarna di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia nat mapalangit do tanoon, amin. Nunga di pabotoni bana tuho ale jolma, manangahan adingga jala manang aha naniluan ni Jehovah siakko, ima na mangulahan uhum sabing, dohot holong ni roha di habasaon, jala marpangalaho haserepon maradopon de batam. Haleluya. Martang yang mahita. Ale tuan de bata amanami nani benua gijang. Saleho matuhami roha na togu nabadia pikiran nadenggan dohot roha naringgas pasahuton ulaun nadenggan. Salehon dame tuhami asa sonang hami mangolu di bagasan pangudingim.
Sai marsigatung tuhatam mahami mararupon saluhut musonami. Saramoti jala pergoi mahami. Maritehite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangyon hamu mapatik nilebata, ima patik palimahon sahat rodi patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapom mundur natorasmu, asa martua ho jalaleleng mangolu di tahano nandileon di Jahoba di batam diho. Patik panopon hunak komamunu, patik papituhon unak komangalakup, patik pawaluhon unak komanako, patik pasiahon una ko olo maka tidakon hata nasutu maralohod dengan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan niroham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan niroham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lebuna, manang hudana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Ima patik ni bata atong tapangido magogu to debata mangulahon patik nai. Ale tuan debata sai pargogoi mahami mangulahon nambar tu patik mi. Amin. Tatopoti marosata nagudangi di adopan na debata, uhut martangiang mahita di bagasan rohat tabe.
Ale tuan debata amanami paris rohan nasumurung. Napungudo hami di jolom martangiang tuho. Ndada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asinurham na gudangido. Saya si morham mida sandok bang sonami. Se sama dosa nami saluhutna. Saya sungguli marohanami. Asamuba roha dot pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluhami. Amin. Tabagi mahata bagabagan dari bata taringot tuha sesani dosa. Roma hamutuahu asa mangulu todimuna ninna Tuhan Jehovah. Tungsura rarado samuna songon abit dapdap. Botardo bahanukku songon itak. Nang pirara songon abit hasuba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapon maribata narigijang. Amin. Tabagi mahatan di bata, turupuk epistel dari minggon, ima nani enet sian pasal men bidu 34, mamuka me sana sada sahat rodi walu. Pasal men 34, ayat sada sahat rodi walu, tajahama margati soring, di ayat naparpudi rapitan non majahasa. Ede sian si Daud, uju nalaleni bana, di paula di jolo ni Raja Abimelek, napalahohon ibana gabe muli ibana. Jehovah do dipertanggulhon rohaku begeo niaka nadangol mai jadi lasma rohana sida. Hululuido Jehovah jadi dialusi ahu, jala dipalua ahu sian aka hagu gotaku sudena. Jauh-jauh do nadangolon, gabe ditangihon Jehovah, jala dipalua do ibana sian hagu gotonna sudena. Marsaro do seruan ni Jehovah humaliang akan nama kabare ibana jala di balua. Imas hatnah martua duakan atau mangion hata ni di bata jala na upeopsa. Amin. Sona
taha tidak ko maha persautai songonah ini tidak ko ni dongata saha persaun di sandok portibion rap mahita mandok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogona suhatu dosan natmo palangi do tano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasa sadai imana turbuan di si Maria nagagabian siat todi porbadia adorang suabubuan ido tuhata atau maruna bernit di pangumuman ni selatus namati terpajal do mana di hau pinar silang na tua tu manutoru dong ditanom namulak mangulu di are patuluhon nama naik surgo lahuntul tu siamun di bata Jehovah amanai pargogo nasuhatu dosani di simai bana pai malasugut hutana on manghumi halak na mangulu dot namate aborsea ditonduk perbadia jalarong sadahuria nabaria huria hatopan halak Kristen akan nabadia do dia sani dosa do dia taina mandok mulak mangulus sugut dangin halak nang mate do dia nguluan nasora sudah